Bou guia di un miembro di e staf di e proyekto di e konservashon di espesie ku nos konosé komo Lora, Prinses Beatrix a yega na e área ku ta e inisio di e proyekto pa reintrodusí e lora i pa konservá e espesie endémiko aki na Aruba. Na yegada, Prinses Beatrix a saludá staf i personal di Parke Nashonal Arikok kaminda mesora a guia su altesa pa un sitio kaminda Prinses a haya un splikashon amplio di e proyekto en kuestion. Incredibly dedicated individual who supports. Is one of the many conservation objectives of NPNA. This means that genetically isolated Lora populations today are only found in the wild in Bonaire. Djei a guia Prinses Beatrix pa asina konosé e embergadura di e proyekto aki komo tambe pa interaktuá i wak e espesie lora mas di serka. Heb ik al eens gedaan? Heb ik nog pinda's over? Despues ku a kombersá un poko mas ku ekspertonan di parke riba importansia di e proyekto di konservashon, Prinses Beatrix a dispidí di esnan enkargá ku Parke Nashonal Arikok i a deseá nan hopi éksito ku e proyekto aki. Minister Ursell Arends ku a kompañá Prinses Beatrix den e rekorido aki ta duna impreshon di e bishita importante aki na e Konservatorio di Preservashon di e Lora. Mi ta tin e honor pa asina kinanan bishita e loranan ku ta preparando pa wòrdu release dentro di pronto bèk den e naturalesa di Aruba. Proyekto aki ya kaba tin un periodo andando kaminda ku FPNA i konhuntamente ku otro stakeholdersnan tantu di gobièrnu pero sektor privá ta trahando pa hasi esaki posibel. Mi mester bisa ku ta di atmirá pa mira e trabounan ku a wòrdu hasí pa nos por ta yegando kasi serka pa release esakinan. Despues di ochenta aña e loranan ta hasi nan introdukshon na Aruba i nos ta spera tambe ku e komunidat di Aruba por yuda nos garantisá E seguridat di e loranan aki pa asina kinan nan por sigui, e kandidat por sigui oumentá den nos naturalesa pa nos por yega na un populashon ku por ta sostenibel i por sigui krese. Esei ta e meta. Mi ta kere ku nos tur komo arubiano kier mira e loranan wòrdu reintrodusí den nos naturalesa, pero e ta bai rekerí di nos tur tambe pa garantisá ku e proyekto aki ta suksesful. Aldrich Warleman, Telenoticia.